Aqdui-euq mirtsaq shiqkeur ni muiq-eu jaq-eu jeq tiqbyan ni jav-eu mae. Miqyaer aqjeq mirnae mirtsaq heusiq-anr heunav nav-aer baemuiq taq-euq nga. Mirtsaq heusiq nar-aq, mirtsaq lafnyir pawnae hawngae khawf, zawq-aer muiqdui dui-eu mae. Miqyaer mirtsaq-anr ircuf ghawqmyani baetaq-euq mae. Miqyaer mirtsaq-anr nanrma naeq-aer yawtsaq tsaq-aer bijav kaq taq-awr, mirtsaq heu bizeu taq-euq khawf, aqyawf yawf tsaqni bizeu taq-euq mae. Miqyaer mirtsaq-anr bi yawf-aer bijav-eu gharduq, bala baetaq-euq mae. Heu nar-aq, tsanqgav, jawrlav, yaerghanr laer bidov lar-eu mae. Miqyaer mirtsaq khoertav zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu daef-eu jeq, ghawqmya jeq-anr jir baetaq-euq mae. Miqyaer mirtsaq heu-anr aqjeq mirnae teunav nav-aer baemuiq-euq nga. Danqbae-euq nyiq dzer yaf pyeuf-eu Aqdaq hawr-eu Erbav-anr muiqdui dui-eu jawrduq-anr bijawr mawf-eu mirnae mae. Aqyawfnyaf aerdawq narhaq nar-aq, aqyawfnyaf hawr-eu oeqpaq oeqma deuq khawf, uqmaq maqbyav zarzir yadaef-awr, mirtsaq tiqsiq siqlan-ir baqlaqdirsuv pyeuflarni yamr huiq ghae-eu mae. Heu nar-aq, Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq pyeuf mae. Tov-aer nar-aq, mirtsaq-anr aqjeq mirnae baqlaqdirsuv maqpyeuf-eu nga. Aqjeq mirnae aernar-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer aerdawq maqnarhaq-euq mirnae mae. Teumirnae aqyawfnyaf khawf mawq-ir-awr yashir-euq lof-aer, baqlaqdirsuv khawf byov-ir-euq mae. Tov-aer nar-aq, mirtsaq-anr Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq par-ir shaw nga laq? Yawjeq majeq, aqda tiq ghaq aqyawf-euq aqli-euq gharduq muiqdui dui-eu irkanr tiq kanr tsovnaeq-euq laer aer-awq. Irkanr heu aqyawf-anr lafsawq bifnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqli ghaq nar-aq, aqda nae bifnaeq-euq lafsawq-anr arpoeq maqtaq baw ni bicawv-ir jir-euq mae. Nuigaq anr-eu aqda aqyawf nae laejae-awr tsov-euq irkanr-anr aq jov-aer janr nmr, lavcawv jir-eu laq? Maq, tov-aer maqjanr-a. Nuima ghawqmanrni taq-euq lafkhoer, irkanr teu-anr lavsav muiq-awr, aerdawq gaqler-awr arpoeq taq baw-eu nymrjir lafkhoer-euq tiq ghaq nav-anr bifnaeq-eu mae. Teugar durni, Aqdaq Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq-anr arpoeq maqtaq baw-euq khawf, Miqyaer mirtsaq-anr aqyawf nae noeqtaq-euq jeq maqpar-ir-a siq laer Jarlif-anr aertaq-euq mae. Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq teu nymq-mr iqnan keuvni maqpar-ir-a siq. Aqyawf nawq-anr baqlaqtirsuv pyeuflar-eu mirtsaq heu khoertav laqkhaq caertavni mqmaq maqbyav zarzir bidaef mawf-eu mae. Nawr heulof-aer noeq-eu paq, baqlaqtirsuv aqjox-aer pyeuf khof lar-eu nga. Maeqhu paw baqlaqtirsuv-anr aqgeu deuq yajawr-eu nga. Heu-euq dawqkhof, Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu garkawv laer aer-eu pardmq, garkawv ngaq-anr anr mae. Pardmq heudmq jw.org/ahk-anr download nya mae.